nyob rau hauv nej lub neej. Hnub no yog nej hnub na, hnub no yog txiv hnub, peb tsis muaj dab tsi rau nej, es peb ntawm peb cov ua niam ces peb qhov peb ntshaw ntshaw ntawm nej cov ua txiv ces yeej yog nej hnub tiam sis peb yuav los qhia rau nej hais tias peb ntshaw dab tsi ntawm nej, thiab yam uas nej muab rau peb yog dab tsi, muaj nuj nqis li cas rau peb. Ntawm peb cov ua niam ces peb yeej ntshaw txoj kev hlub los ntawm nej cov ua txiv. Peb xav kom txhua hnub yog Valentine xwb na. Qhov peb ntshaw ces txhua hnub kom yog Valentine, txawm tias ntau lub sij hawm tsis yog li ntawd los peb yeej zoo siab thiab peb yeej txaus siab kawg nkaus li. Es hnub no peb tsis muaj dab tsi, ces peb los sawv tim no es peb ob peb leeg niam tsev yuav hu ib txoj nkauj es nej nco ntsoov hais tias txhua hnub ntawm nej thiab peb ces yog Valentine's Day rau nej. Tiam sis ua ntej yuav hu txoj nkauj no ces hnub no yog txiv hnub, peb thov los qhuas nej cov ua txiv los yog peb cov txiv. Txiv, koj yog lub taub hau ntawm lub cev, tus tseem ceeb hauv lub cuab lub yig, tus ncej tseg txheem kom lub tsev txhob vau, lub dag zog ntawm tsev neeg, lub laj lim tswv yim, kev txawj ntse, kev ncaj ncees, thiab tus qhuab qhia hauv tsev neeg. Txiv, koj zoo li lub tsev tiv thaiv txhua yam uas tsis zoo, lub chaw so, chaw poob, thiab chaw vam, lub kaus roos tshav roos nag, lub teeb ci thaum tsaus ntuj, thiab tsob ntoo ntxoov thaum tshav kub. Txiv, peb qhuas koj lub siab ntev, txoj kev hlub, tej tswv yim, lub sij hawm koj muab rau peb, thiab mloog peb txoj kev xav yuav xav tau, thiab taw txoj kev yog rau peb taug. Txiv, hnub no peb tsis muaj dab tsi rau koj, peb thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj txoj sia ntev mus ib txhis, tau txais txoj kev hlub, kev hwm, thiab kev ncaj ncees los ntawm Vajtswv thiab los ntawm koj tsev neeg. Vim koj muaj nuj nqis tshaj ib thooj nyiaj thooj kub. Nyiaj txiag yeej muas tsis tau koj, tsuas yog Vajtswv pub peb thiaj tau koj los nyob ntawm peb ib sab roos peb xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj li koj tus dej siab ntshaw, thiab Vajtswv pom zoo rau koj. Thov qhuas koj uas yog peb ib leej txiv zoo. Happy Father's Day to all. Thank you. Hnub no ib hnub tshwj xeeb heev na, rau qhov hnub no tsis yog txiv hnub rau nej xwb os, yog peb sab koj peb hu no mas yog ntawm ib leej niam kiag rau nws tus txiv kiag na, so nws yeej tshwj xeeb heev li os.